Daytoyen kakabsat iti maudi nga vlog mi. Kaya agpakada kaming kakabsat kakabsat na imbag nga rabiyo amin sapay la kumatad da kay nga si kakaradkad ken nasalon at iti panang buyayo daytoy nga video mi. Ta addaman ti ibagami kada kayo nga good news. Di ba han? Anya to na tayo good news wenno bad news? Good news. Ay good news. Good news takunak ngamin nga tibayat ti panagblablag may iti talo nga tawen ket adumot dagiti naparagsak tayo nga tattao. Ibahan? Adu iti nagkatkatawa, adu iti napapauttot ket napapaisbo gapulaing kadagiti vlog tayo. Ngem iti bad news. Ajayen, atan. Ki agan anad kayo amin kwa. Ki syempre last nga video mi atuin. Yaman kami Tapos ti kwa. agyaman kami ti support tayo. Ajay. Tapos ano ba na? Agbiag ti Ilocano. Ajay. Dapat nga min ti Ilocano agsisinuportahang agpipin na sakit. Tangamin agpakpakatawa tayo lang met. Ket anang arod. Last nga vlog mi nga talaga dayto nga absat. So sapay la kumata maawatan nyo. Ken adda nga maragsakan kayo latta. Tangamin ti pada nga Ilocano no rumangrang ay maragragsakan ka dapat. Ken dapat tulado mo jar armiden nata anom kastakit sabay kayo nga umangat, di ba? Iso nga agyaman kami kadagiti viewers mi, dagiti sharer mi, dagiti existing star, shout out kada kayo amin. Ken dagiti kanayon nga agkom-comment iti nagpipintas, ken dagiti basher tayo pagyamanan tayo met viewers mo lang dagita. Ket daytoyen kakabsat iti maudi nga vlog mi. Ket agpakada kaming kakabsat makaturturog kami. Tuno bigat tayo man laeng agvloggen. Kabsat ya. Pumakada kami ket maturog kami. Good night kada kayo amin.